Kohtla-Järve linnavalitsus on nüüd teinud valmis meie uue haridusreformi. 1. septembrist on meil nüüd liidetud koolid nii Järve linna osas kui ka Ahtme linna osas. Ja siinsamas Järve linna osas on meil siis liitunud Slaavi põhikool kesklinna kooliga, kus meil siis praegu on kokku 754 õpilast. Selle eesmärk oli ennekõike see, et oleks ka parem inimressursi kasutamine ja loomulikult, mis siin pattus alata ka rahaline kokkuhoid on tegelikult sellest. Ja samuti ka siis Ahtme linna osas on nüüd 1. septembrist käesoleval aastal meil liidetud 3 kooli, on Tammiku põhikool, Ahtme põhikool ja Maleva põhikool liidetud 9 Iidla põhikooliks, kus siis saab olema meil või praegu käimas on 1300 õpilast, nii et päris suur kool. Aga jällegi need liitmised olid väga vajalikud selleks, et me saaksime ikkagi inimressurssi paremini kasutada ja seda enam, et ka meil on ka tegelikult ruumi rohkem, kui me vajaksime ja me ehitame ka uued koolid selleks, et need koolid oleksid ka tänapäeva tingimustele vastavad ja õpetajatel oleks paremad töötingimused ja õpilastel ka mõistagi. Nii et me täname ka riiki, et tegelikult riigi poolt on tulemas 30 miljonit eurot investeeringuteks siia samma Järve kooli ehitamiseks. See on küll riigikool, aga aastate hiljem läheb see kool ka linna koosseisu tagasi. Nii et ja 2029 peaks see kool valmis olema nii Järve linna osas kui ka Ahtme linna osas Iidla uus põhikool. Ja loomulikult ruumikasutus saab seal parem olema ja ka küttekulud saavad olema väiksemad, mis on oluline. Me peame ka arvestama, et tegelikult Kohtla-Järve linn on vananev linn, lapsi jääb vähemaks, midagi ei ole teha. Ja seetõttu on ka mõistlik netopindana vähendada õppepinda ja muid ruume, mida ei ole väga vaja õppetegevuseks. Ja need hooned saavad olema modernsed. Nii et praegu meil juba arhitektuuri konkurss toimunud Järve kooli osas. Sinna tuleb väga ilus uhke puidust hoone meie hariduslinnakusse. Ja Ahtme linna osas on meil praegu oktoobrikuus tulemas siis arhitektuurikonkurss, aga oleme ilusti veel graafikust, nii et vähemalt meil on aega siin 3 aastat, et need hooned ehitada ja siis vanad hooned ka lammutada. Nii et Ahtmes on meil plaanis lammutada ka siis veel Tammiku kool ja Maleva praegune õppehoone ja asemele tuleb siis üks suur õppehoone Maleva kooli asemele. Aga jah, Ahtme põhikooli hoone jääb meil kasutusse, kuna meie prognooside järgi veel lapsi jätkub ja kui peakski jätkuma, siis tulevikus saab seda hoonet kasutada kas siis huviringide jaoks või Ahtme kunstide kooli jaoks, see arutelu koht veel tuleb siis tulevikus. Aga jah, Järve linna osas peaks siis piisama edaspidi nendest hoonetest, mis meil on, kesklinna kooli uuest hoonest kui ka siis Järve kooli hoonest ja loomulikult on ka meil siin kõrval kohe gümnaasium, nii et see on tõeline hariduslinnak. Aga jah, Slaavi kooli peame me kahjuks lammutama 2029. Mis sellest alast saab, see on arutelu koht, on mõtteid, et sinna teha ka raamatukogu või siis park, eks me siis arutame tulevikus. Nii et need reformid on vajalikud selleks, et paremini ressursse kasutada ja oleks meie lastel ja õpetajad paremad õppetingimused.